Apa sih? Aduh, Babe. Ada apa sih? Aduh, Babe, hati-hati. Babe gimana? Kepala gua muter. Aduh, kenapa sih Ken teriak-teriak mulu? Baru aja ditinggal sebentar, mbak mbek mbak mbek. Sini Ken. Lu mau kan nulungin gue, bantuin gue, ya? Sini gue bisikin. Lu bilang aja begini, ya. Abang, ngapain sih Bang? Diam, gue lagi ngebisikin si Beken. Ah. Ngebisikin si Beken? Iya, ngebisikin. Lu jangan ribut, ntar dia nggak denger nih. Ah. Sana, gue lagi bisikin si Beken. Ah. Nyak. Bang Mama stres kali, Nyak. Stres? Stres kenapa? Masa si Beken dicium-cium, amin dibisik-bisikin apa dia tuh tahu. Lantaran mikirin nih mau dikawinin sama Pok Mimin kali, Nyak. Belum ya bener. Aduh, liatin, Nyak. Ada apa sih? Aduh, Babe. Ada apa sih? Aduh, Babe, hati-hati. Babe gimana? Kepala gua muter. Ada gempa. Cempedak pakai gogok lagi. Aduh. Aduh. Babe gimana sih? Astagfirullahaladzim. Lu kenapa manggil-manggil Babe? Aduh, Be. Itu, Be. Bang Mamat udah gila kali, Be. Kenapa? Ah, Babe gimana sih dikasih tahu? Bang Mamat udah gawat. Gawat? Iya. Gawat kenapa? Itu masa si Beken ya, Be, dipeluk-peluk, dicium-cium, pakai dirayu-rayu lagi, Be. Iya, udah gila kali dia, Be. Astagfirullahaladzim. Pengen cepet-cepet nikah kali, Be. Iya, berangkat. Liatin deh, yuk. Yuk, liatin yuk, Be. Ayo. Pikiran lu nyangkut di mana sih? Nah, segala kambing lu bisikin, lu ciumin, kagak kepuguhan. Hanya, siapa bilang aja nyumin kambing? Enak aja, fitnah namanya nih. Siapa yang bilang? Emangnya gak ada kerjaan nyumin kambing. Nantu tadi mulut lu sampai temonyong-monyong di kupingnya si Beken. Monyong-monyong, orang lagi periksa kupingnya si Beken, kotor apa enggak, mau dibersihin. Katanya lu pakai meluk-meluk si Beken segala lu. Meluk-meluk apaan? Emang kurang kerjaan, siapa yang bilang? Si Alime. Ah, dasar lu Alime lu, mulut ember. Jadi biarin, daripada abang keterusan, nanti kan ayah malu sama temen-temen. Lu emang bisa aja. Jangan lari lu. Gua kaduk lu ya. Bang, ayo curiga, Bang. Jangan-jangan anak kita ada kelainan, Bang. Ah, lu sih nyangka yang jelek aja lu sama si Mamat. Abang begitu sih, kagak perhatian sama anak. Ngomong lu sembarangan. Tabok kalian nih. Aduh, geli. Sekali lagi lu ngomong. Geli. Ngomong semaunya aja. Orang kok gegeran terus toh. Kayak mau perang aja. Bulu. Sini. Iya, Bang. Iya, Bang. Cepat. Iya, Bang. Ah. Kemana aja sih? Ini Hah? mau mandi, Bang. Mandi. Bulu, tolongin ya. Si Beken lu ajak ngomong. Hah? Sekarang dia udah bisa ngomong mulai semalam. Beken kok bisa ngomong toh, Bang, Bang? Ah, bener. Ngomong apa? Wong wedhus kok ngomong. Lu ajak ngomong apa dia bisa. Ngomong Betawi, ngomong Jawa, ngomong apa dia bisa. Ya, lu tolongin ajak ngomong. Gua mau mandi dulu, ya. Heeh. Ya. Bang Mamat itu gendeng toh. Wedhus kok suruh ngajak ngomong loh. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuwun sewu, Bu. Ada apa lu? Nganu, ada rahasia besar, Bu. Rahasia besar? Rahasia apa? Nganu, Bu. Mosok Bang Mamat nyuruh saya ngomong sama si Beken loh, Bu. Apa? Lu disuruh ngajak ngomong si Beken? Ya Allah. Saya bingung loh, Bu. Mosok saya suruh ngomong sama Beken. Lah apa saya ini wedhus toh, Bu? Mesake Bang Mamat. Terus lu disuruh apa lagi? Nganu, Bu. Pokoknya suruh ngobrol sama si Beken. Katanya Beken bisa ngomong Jawa, bisa ngomong Betawi, malah bisa ngomong Londo loh, Bu. Udah cukup. Gue udah ngerti deh keadaan anak gue sekarang. Udah pergi sana. Nganu, Bu. Tapi jangan bilang kalau yang lapor Polo loh. Iya, udah pergi sana, Oke, Bu. Matur nuwun, Bu. Gundul, gundul, pacul, cul, gemblengan. Nyunggi, nyunggi, ember, ber, gemelengan. Ember, tumpah airnya, belambangan. Tak ding, tak ding, tak ding, bling, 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 tak ding, ding, tak ding, ding, tak ding, bling, bling, pak, dit, pak, blung, pak, tung, bitung, pak, tung, diblang, dibiting, pak, ting, blung, pak, ting, blung, ting, pak, ting, diblang, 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 but, but, pak, bu, bu, bok, pak, bok, bok, pak, bok. Nyanyi lagi lo. Mending suara lo bagus, suara lo sember juga, kura lo. Oh, kuramu dewe, tompel. Biarin tompel gue. Bang Moncos, Bang, ayo pinjam sepedanya dong. Mau kemana? Sebentar lagi sepeda gue mau pakai. Pinjam sebentar aja, ya. Ayo mau beli mangga muda ke pasar depan. Ini hari mau beli mangga muda. Emangnya ngidam ya? Enak aja. Ntar teman-teman ayah mau pada kesini. Ngerjakan kita. Iya, teman-teman cewek. Heeh. Mau kenalan? Tambahin dong buat beli jambunya. Nanti ayah kenalin deh sama yang namanya Ice. Wih, cakep punya. Asik-asik deh. Ya, pokoknya tajir punya. Ditanggung deh nggak bakalan nyesel. Saya juga dikenalin dong. Boleh. Asal tambahin buat beli ketimun. Kalau cuman beli ketimun beres, mau sekeranjang apa mau segudang. Iya, nanti dikenalin deh sama yang cakep-cakep. Ada Meni, ada Titi, Monica. Ya. Mau nikah sama saya kan? Siapa yang mau nikah sama lo? Amit deh. Mau nikah. Mau nikah. Udah deh. Mau pada kenalan gak sih lu sama teman-teman gue? Mau dong. Oh. Buruan dong. Kok cuma gope-gope sih? Berapa dong? Berapa dong? 1000-1000 dong. Wah, Iya deh. Tuh. Kasih ya. Aduh, hati-hati lu di jalan. Nah, hati-hati loh, Mah. Nih. Hati-hati ya, Mah. Bawel udah. Hati-hati, Mah. Iya tuh. Wong kenalan aja kok bayar toh. Tahu tuh Halimah mata duitan. Nah, nggak apa-apa. Yang penting kita dapat kenalan. Ah, cewek-cewek cantik. Asik. Dia. Aduh, kaget-kagetin aja. Ngapain ya Bang Mamat? Mau ngapain? Mau bantuin Bang Mamat? Bisa? Bisa Bang. Ayo, ayo. Sidik, sidik. Mak kemana? Mak mas. Hah? Lagi nyuci. Bapak? Bapak, gini hari mah masih tidur. Bang. Hah? Ini ditancap-tancap gini, biar ngapa sih Bang? Mau tahu nih namanya diokulasi ya. Kalau bahasa sininya dikawinin. Ya. Ini kan beringin hijau, ini beringin putih. Nah kalau dikawinin nanti hasilnya jadi beringin putih semua. Hebat ya Bang? Ah bukannya hebat. Emang di sekolah nggak diajarin? Kagak. Belum kali, belum sampai yang beginian. Baru diajarin soal akar-akaran. Akar tumbang, akar serabut. Sidik. Gimana nih Bang? Caranya begini. Ngikatnya mesti hati-hati. Oh gitu ya Bang? Supaya hasilnya jadi bagus, ya? Ya. Bang, kok pohonnya yang diikat Bang? Nah ini angkat dikit, angkat. Daunnya angkat.